Okay. Sana, apa Pak? Dari mana Pak? Ya, dari rumah ya. Hujan ini. Alhamdulillah terang. Iya, bentar lagi kayaknya. Wis mendung-mendung. Apa enak enak nih, Bang. Oh. Apa tuh? Namun flu Mas. Oh, sebentar. Saya punya herbal yang jos. Yeah. Ini namanya Ayla Cofresh. Minum. Diminum bisa, terus dihirup, ya, dihirup juga bisa. Caranya, jenengan ambil tisu. Nah, dilipat. Woi, tisunya dilipat. Dagel, tisunya dilipat. Oke. Nah, sekarang disemprot ke ini ya. Ayla Cofresh. Cukup sekali atau 2 kali semprot. Nah, sekali aja udah cukup. Terus jenengan hirup dalam. Gimana Pak? Sebentar, Mas. Rasanya? Sebentar. Kenaan ya, Mas. Rasanya? Pelong ya, Mas. Long. Alhamdulillah. Sampai sini, Mas. Ah, terasa, langsung terasa ya Pak ya? Langsung ini, Mas. Oh, alhamdulillah. Jos ya. Ini terus mau order ndak? Ya? Mau order ndak? Ada nih, Mas. Oh, Langsung order, Mas. ada, oke, siap. Ada barang, Mas. Banyak. Oh, ya, siap, ready. Siap.